miro al otro lado del umbral, atrapado por lo alucinante que imaginar. Relajo total, los momentos son dibujo, entonces pujo al embrujo que me lleve hasta el refugio del dibujante, de los instantes oscuro y sucio y para el lápiz. Justo escuchando a Kid Capri, caprichoso superávit de hojas de colores, que sigan y las que ya fueron no se borren. O bueno ya, si quieren dibujen encima, que vengo otro pintor que la revuelta se avecina. Con Monsanto solo germina una gran mentira, vamos arriba. Nosotros dibujamos al dibujante más volado que Ante, más enredado que Dante, pedante constructor de realidades sin historia, precario combatiente de verdad e ilusoria. La memoria quedó peor que escombros en Varsovia, a mitad del siglo XX se derramó el aceite, el mundo parecía un recital de Iron Maiden, ahora mi país parece moverse con un fader. Atrapado por el humo, el universo en mi país, el dibujante se perdió, dijo que iba a ser un graffiti, probablemente va a escupir lo oscuro de su psiquis, mientras de fondo chicharrea un cassette de Biggie. Pequeño como un melón calameño, quedó el sueño del sureño en 5 latas y un diseño bien extraño. Igual lo apaño, lo miro harto, su forma sinuoso, laberinto inexacto. Vi pasar mi canto acompañado con un saxo, saxa y weman de fondo, la energía descontrola. La magia es para el pintor que todo lo verde valora, estilo de vida que mutila calendario y hora, cora, perfora las leyes migratorias con euforia, puñala el lujo y fiestas de gala. Mis balas sin querer las moldeo mientras duermo, y se me aparece Eric B con Eric Sermon, agudo taladreo sin piedad en el cuaderno, y nos fuimos a negro. El dibujante quedó tuerto, envuelto en recuerdos de barcos sin puerto y de puercos sin barro, metido en un desierto.